Jotono lam sogo chung tini kokboro introduction eba chengmung bahai suinai aboni sukrubui naileinai. Puilao chung naidi introduction kokboro bai chengmung hinjago te bangla kok bai ke bhumika hanibo sinijagui tongo. Nadi chung puila tamo hini suinai ang kaisa project eba assignment swnamka obo ongkha oro topic ni mung suide. O project eba assignment ni bisingtwi obo haike phunugui tongo. O project eba assignment ni kokno twi joto nangkukmani kok te kokno rwna chai tokha. Project ongkha kaisa samung obo chini uansukmung no swnamnani chubachu khlaio. Project ni bisingtwi chung kwbangma swrwngmung mano te achiui mano. Naidi chung te khamango amtwi khai sui phunuknai jemon romdi o project ni bisingo tongo mane nung project o suiui tamo buji mankha te siui eba sai mankha obono norok khamango short ke suiui robano jemon topic ni mung bai kok kwcharmung. Example nung tabuk je kuno ekta project khaika eba assignment khaika o khaimani bisingtwi nung je nukmani eba simani main koktuma no oro short kai kisa kok kisa bai sui remano. Norok te bomte hai video katal naina hankhe ani channel no subscribe khai tonidi te norok ni bai brong no je mansa share khai rudi eba bagui rudi. Jotono hambai ani video no paya sangnai tongma bagui.